Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх пулӑшнипе. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри 70 ытла ҫемье ял ипотеки программӑпа усӑ курса пурӑнмалли ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Шкул ачисемпе студентсем, влаҫ ҫыннисемпе, ӑсчахсемпе, усламҫӑсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫут ӗҫ акцине чӑвашсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем тупӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетика енӗпе ачасемпе ҫамрӑксен Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Республикӑра ял ипотекине пӗчӗк процентпа илме пултаракансен йышне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн ҫинчен калакан йышӑнӑвӑн проектне Министрсен Кабинечӗ хатӗрленӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен шутне Атӑл батальонра тӑракансене, вӑрман хуҫалӑхӗсенче ӗҫлекенсене кӗртӗҫ. Вӗсене кредит 0,1, 0,5 процентпа парӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри 70 ытла ҫемье ял ипотеки программӑпа усӑ курса пурӑнмалли ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Чӑваш Енре ҫак программа 3-мӗш ҫул ӗҫлет. 21 ҫултан иртнӗ ҫамрӑксем те, аслӑрах ӑрурисем те патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пӗчӗк процентлӑ кредит илсе Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Муркаш районӗсенче ҫине-ҫинех капмар ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Чашкинсен ҫемйи Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта ҫурт лартма 4 ҫул каяллах палӑртнӑ. Ҫав тӗллевпе ҫӗр лаптӑкӗ туяннӑ. Шупашкартан инҫех мар автобуссем ҫӳреҫҫӗ, такӑр ҫул. Пире пур енчен те килӗшрӗ ҫак вырӑн теҫҫӗ вӗсем. Ҫурт никӗсне хӑйсем тӗллӗн хывнӑ. Ҫапах та укҫи-тенки ҫитейменрен 2 миллион тенкӗ банкран ял ипотеки программӑпа кредит илнӗ. Эпир ҫак ҫурта 2019 ҫулта тума пуҫланӑ. Кӑҫал эпир ҫак ҫурта туса пӗтересшӗн, пурӑнма куҫасшӑн. Иккӗмӗш этажра стенасене якатса шуратнӑ, пӗрремӗш этажра урайсене сарма хатӗрленетпӗр. Ҫак программа ялта пурӑнакан ҫынсене питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен проценчӗ пысӑк мар. И кӗске вӑхӑтра ҫурта туса пӗтерсе пурӑнма куҫма пулать. Шупашкар районӗнчи Вӑрманкасри Ефимовсем те кӗҫех ҫӗнӗ ҫурт ӗҫки ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем ял ипотеки программӑпа усӑ курса 3 миллион тенкӗ илнӗ. Подрядчик кирпӗч ҫурт купаласа, тӑррине витсе, стенасене якатса, алӑксене, чӳречесене лартса, шыв пӑрӑхӗсене ҫыхӑнтарса панӑ вӗсене. Тинех ҫутӑ ӗмӗт пурнӑҫланчӗ, теҫҫӗ Ефимовсем. 105 квадратный метр пирӗн пӳртре. Ҫиелте 3 пӳлем, 3 спальный комната, аялта кухньӑпа зал пирӗн, туалетпа ваннӑй, прихожий пур. Пире пӗтӗмне вырӑн ҫитет. Чӑваш Республикинче 3-мӗш ҫул ял ипотеки ӗҫлет. Ҫак программӑпа 1300 ҫемье кредит илчӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрпа йӗркеленӗ тӳрӗ линире ҫак программӑна малалла тӑсни ҫинчен, унта Шупашкар, Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисемсӗр пуҫне ытти районта тата ялта пурӑнакансем ҫурт ҫӗклеме пултарнине пӗлтерчӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫак ставкӑна чакарнӑ нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 0,1 таран, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем валли 0,5 таран, кооперативсенче, ял хуҫалӑх кооперативӗсенче тата потребительский кооперативсенче ӗҫлекенсем валли тоже 1%, социаллӑ сферӑра ӗҫлекенсем валли кунта ӗнтӗ пурте кӗреҫ, врачсем те, учительсем те, культура ӗҫченӗсем те тата ыттисем те, вӗсем валли тоже 1% таран. И кӑҫалтан пуҫласа халь ҫӗнӗ йышӑну йышӑнса ӗлкӗртӗмӗр эпир. Ҫамрӑксем валли хуть ӑҫта ӗҫлесен те, социаллӑ сферӑра та, ял хуҫалӑхӗнче те 35 ҫул тултариччен ҫамрӑксем ипотека илес тесен вӗсем валли 0,1% пулать ку. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме вӗсем валли тоже 0,1% пулать. И унсӑр пуҫне пушар сӳнтерекенсем валли тоже 0,1%. И ҫак Атӑл батальонта служить тӑвакансем валли, вӗсен ҫемйисем валли тоже 0,1% пулать ҫак ставка. Ҫавӑн пекех кӑҫалтан хулара хваттер туянма пӗчӗк процентлӑ кредит илме май пулмасть. Ҫулсерен ял пурнӑҫне лайӑхлатас, аталантарас тӗллевпе Раҫҫей, Чӑваш Республикин правительствисем тӗрлӗ проектсене пурнӑҫлама пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑччӗ. Кӑҫал ял тӑрӑхне комплекслӑ аталантармалли пӗр пуҫару хута каймалла. Халӑх пуҫарӑвӗпе 900 яхӑн проекта кун ҫути кӑтартма палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ асфальт ҫулсем сарма, коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене ӗҫе кӗртме, кану вырӑнӗсене хатӗрлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов, Юрий Марков. Чӑваш Енре тухӑҫлӑ регион проект туллин пурнӑҫланса пырать. Республика унта 2021 ҫултанпа хутшӑнать. Пӗлтӗр 206 проекта ӗҫе кӗртнӗ. Вӗсене 1000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра тухӑҫлӑ регион проектпа 50 ытла пӗрлешӳ усӑ курать. Ӗҫ йӗркине улӑштарни 527 пин ӗҫ сехетне перекетлеме май панӑ. Ку 88 миллион тенкӗпе танлашать. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, регионта перекетлӗ производствӑн мелӗсемпе усӑ куракан чи лайӑх практикӑсен тӗслӗхӗсене йӗркелемелле. Ҫакна та палӑртмалла, экономика аталанӑвӗн министерствин патшалӑх пулӑшӑвӗсен тухӑҫлӑхне ӳстермелли проектне Раҫҫей шайӗнче ырланӑ. Унпа килӗшӳллӗн, сӑмахран, ӗҫ ветеранӗ ята хутсем тӑратнӑ хыҫҫӑн 41 кунран илме пулӗ. Ача садне черете тӑмашкӑн заявка хатӗрлемелли вӑхӑта 10 минут хӑварнӑ. Ҫулсерен республикӑри хуласенче ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне сутас тӗллевпе кӗр парне ярмӑркка иртет. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫал вӑл авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен уҫӑлать. Ҫак хулара пурӑнакансене экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме, ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен продукцине тупӑшлӑ вырнаҫтарма май парать. Ярмарка Шупашкарта 4 лапамра иртет. Шупашкар универмаг умӗнче, Мускав проспектӗнчи Ҫурҫӗр, Николаев урамӗнчи пасарсенче тата Элгер урамӗнчи фермерсен суту-илӳ речӗсенче. Унта пулӑ, сӗт-ҫу, пыл, ҫӑнӑх, кӗрпе, аш-какай, пахча-ҫимӗҫ, ҫырла туянас кӑмӑллисене кӗтеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канурисене, тӗрлӗ ҫӑмӑллӑха тивӗҫекен категорие кӗрекен ҫынсене тавара килӗсене ҫитиччен тӳлевсӗр кӳрсе параҫҫӗ. Вӗсене волонтерсем пулӑшӗҫ. Кӗр парне ярмарка юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 4 площадкӑра, Канашра 1 площадкӑра, Улатӑрта 5 вырӑнта и Ҫӗмӗрлере 1 вырӑнта. Унсӑр пуҫне те кашни район центрӗсенче иртмелле ҫакӑн пек ярмаркӑсем. Эпир район ертӳҫисене ыйтса каланӑччӗ, кашни районта, хулара фермер хуҫалӑхӗсем валли условисем туса пама, урайне хурса, ҫӗр ҫине хурса сутмалла мар, унсӑр пуҫне те машина ҫинчен тоже сутма юрать. Кунта тепре палӑртса хӑварас килет, пахалӑхлӑ продукци пулмалла, и ҫак сетевой магазинсенчен ӗнтӗ, продукци сутакан магазинсенчен таварсем 20-30% йӳнӗрех пулмалла. Республикӑри вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӗве ыттисене пар ятпа уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫутӗҫ акцине пултаруллӑ ентешсем, хӑйсен пӗлӗвне ыттисене пама пултаракан ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарта Олимп резервӗн училищинче вӗренекенсемпе Чӑваш Ен спорт министрӗ Василий Петров тӗл пулчӗ. Чӑн-чӑн спортсменӑн мӗнле пулмалла? Спортра пысӑк ҫитӗнӳ тума мӗн пулӑшать? Регионти спорт тытӑмӗ мӗнле аталанать? Каччӑсемпе хӗрсем сумлӑ хӑнана хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Спорт министрӗ кашни ыйтӑва туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Вӑл переговорым киле балсем, ӑссӑсӑмахсем, эпир вопросым патӑмӑр, перевод питӗ килӗшрӗ. Эпир пӗлмене балсе, ҫӗнӗ балсе пӗлтӗмӗр. Спортпа заниматься тӑвас тесен тӗплӗ ҫирӗп тӑмалла, ӗҫчен пулмалла, спорта юратмалла. Уҫӑ урокра Василий Владимирович пирки пӗр пӗлтӗмӗр то, что вӑл спортпа заниматься тунӑ, спортшӑн вӑл нумай тӑрӑшать, нумай комплекссем тӑрӑшать тума, училищӗне ҫӗнӗрен конструктировать тӑвасшӑн. Питӗ хавхалантарчӗ, спорт пӑрахмалла мар, темиҫе ҫула ҫитсен те спортпа пӗрле туслӑ пулмалла. Пӗлӗве ыттисене пар ҫутӗҫ акци авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗччен пырать. Вӑл Раҫҫейӗн наукӑпа аслӑ пӗлӳ тата ҫутӗҫ министерствисем ҫӗршывӑн пӗлӳ обществи пулӑшнипе иртет. Ҫак кунсенче шкул ачисемпе студентсем патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсемпе, общество хастарӗсемпе, ӑсчахсемпе, усламҫӑсемпе, пултарулӑх ҫыннисемпе, спортсменсемпе тӗл пулӗҫ. Пысӑк ҫитӗнӳ тунӑскерсем ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗпе ҫамрӑк ӑрӑва паллаштарӗҫ. Хӑйсемпе хастар пулма вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре туризм малашлӑхӗ пур. Ҫакна ҫамрӑк ӑру хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе ҫирӗплетет. Ҫӗнӗ Шупашкарти 9-мӗш шкулта вӗренекенсем «Эпӗ Раҫҫее тӗпчетӗп» ҫӗршыв тӑрӑх уҫӑлса ҫӳрени конкурсра ҫӗнтернӗ. Унӑн финалӗ Питӗр хулинче иртнӗ. Ҫӗнӗ хавхалану ачасене шкул музейне ҫӗнетме май панӑ. Еплерех улшӑнусем ҫинчен сӑмах пырать. Хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Тимурпа Степан 9-мӗш класра ҫеҫ вӗренеҫҫӗ-ха. Ҫамрӑк пулсан та арҫын ачасем тӑван ене, унӑн историйӗпе хальхи пурнӑҫне, халӑх йӑли-йӗркине тӗпчеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫак енпе вӗсем пӗрле вӗренекенсенчен самай нумайрах пӗлеҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Арҫын ачасем Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн проектне хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем ҫур ҫула яхӑн онлайн мелӗпе экспозицисем йӗркелеме вӗреннипе пӗртанах музей ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тишкернӗ. Вӗренӳ тапхӑрӗнче хастарлӑхпа палӑрнӑ 25 ушкӑн финала лекнӗ. Вӗсен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти 9-мӗш шкулта вӗренекенсем те пулнӑ. Питӗр хулинче ачасем Раҫҫейри географи обществин хастарӗсемпе тӗл пулнӑ, ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑннӑ, тӗрлӗ вырӑна ҫитсе килнӗ. Ҫул ҫӳрев ҫамрӑксене ҫӗнӗ хавхалану парнеленӗ. Республика шайӗнчи проект «Образовательное воскресенье». Кунта эпир кашни уйӑхрах, уйӑх вӗҫӗнче пуҫтаратпӑр шкул активисчӗсене тӗрлӗ-тӗрлӗ енпе. Унта шкул музейӗ те, унта туризм енӗ те, унта экологи енӗ те, медиа тата волонтерство енӗ те, пур енӗн те. Ҫавӑнпала та ҫак ӗҫ сая кайман тесе шутлатпӑр. Раҫҫей шайӗнчи проект шкул музейне ҫӗнӗлӗх кӗртме те май панӑ. Краеведени енӗпе пӗлӳ илнӗскерсем хӑйсен шухӑшӗсене ӗҫе куҫарма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ку енӗпе палӑртнине тивӗҫлӗн пурнӑҫлама шкул музейне юсаса ҫӗнетме грант ҫӗнсе илни те пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш наци телевиденийӗ Шупашкар хула кунӗ тӗлне викторина ирттерчӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫи Егор Полячихин телевидени ӗҫ-хӗлӗпе паллашма тивӗҫ пулчӗ. Ҫак кунсенче ҫамрӑк каччӑ пирӗн пата хӑнана кӗрсе тухрӗ. Телекӑларӑмсене мӗнле хатӗрленине хӑй куҫӗпе курчӗ. Хыпарсене мӗнле хатӗрлеҫҫӗ, сюжетсене кам ҫырать, корреспондент сассине кам тасатать, репортажсемпе роликсем валли чи хитре ӳкерчӗксене кам суйлать. Экскурси чи кӑсӑклӑ самантран пуҫланчӗ. Калӑпӑр, ку пӳлӗмре режиссерпа корреспондент черетлӗ репортаж хатӗрлеҫҫӗ. Малалла вара тата интереслӗрех. Егор Полячихин кунта хӑйне юмах тӗнчине лекнӗнех туйрӗ. Мӗншӗн пӳлӗмсенче пралук тата монитор нумай. Студи умӗнче вырнаҫнӑ информаци центрӗ телекурав чӗри пулнине те пӗлчӗ ҫамрӑк каччӑ. Сидит режиссер, сидит человек, который крутит суфлер, и ведущий находится в студии. Техниксем тата ҫак хатӗрсем пулӑшнипе республика тата ун тулашӗнчи хыпарсем куракан патне вӑхӑтра та хӑвӑрт ҫитеҫҫӗ. Егор студире вӑхӑтлӑха ертсе пыракан тивӗҫне пурнӑҫласа пӑхрӗ. Здравствуйте, вы смотрите информационную программу «Республика». В студии Егор Полячихин. Главные новости Чувашии в репортажах корреспондентов национального телевидения. Егор телекурава ахальтен лекмен. Вӑл наци телевиденийӗ хула кунне йӗркеленӗ викторинӑра ҫӗнтернӗ. Ыйтусене ВКонтакте социаллӑ тетелти ушкӑнра йӗркеленӗ пулнӑ. Пурӗ ҫӗр ытла ҫын хутшӑннӑ. Егор вара тӑван хула историне пуринчен лайӑх пӗлнине ҫирӗплетрӗ. Каччӑ чи пысӑк парнене, наци телекуравӗн паллиллӗ футболкӑна тата пирӗн пата хӑнана килсе курма тивӗҫ пулчӗ. Сенкер экран хыҫӗнчи ӗҫ-хӗлпе регионти чи пӗлтерӗшлӗ хыпарсем пирки пуринчен маларах пӗлес тетӗр пулсан пирӗн хыпарсене пӗр сиктермесӗр пӑхма сӗнетпӗр. Социаллӑ тетелсенче те пирӗнпе пӗрле пулӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Портрет, натюрморт, скульптура, графика. Ӳнер хайлавӗсем пӗринчен тепри ытларах куҫа илӗртеҫҫӗ. Шупашкар хула ҫуралнӑ кунне тата мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗ тӗп хулари хальхи ӳнер центрӗнче «Савнӑ Шупашкар» курав йӗркелерӗ. Унта 30 авторӑн 100 ытла ӗҫне курма май пур. Праски Витти, Владимир Агеев, Николай Енилин, Владимир Шведов, Петр Пупин, Владислав Зотиков. Ҫак пултаруллӑ ӳнерҫӗсене пӗлмен ҫын та ҫук. Экспозицире чӑваш халӑхӗн тата тава тивӗҫлӗ ӳнерҫисен ӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Художниксем ӗҫтешӗсене хавхалантарма кӳршӗ регионсенчен те килсе ҫитнӗ. Ку курава хатӗр ятарласа хамӑн ӗҫсене илсе килтӗм тата пирӗн Чӗмпӗртен тепӗр халӑх ӑсти Елена Леонтьевна Уресметова ӗҫӗсене илсе килме унӑн ӗҫӗсем кунта самай вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл чӑваш костюмӗ те, пуканесем те, тӑмран ӑсталанӑ ӗҫсем. Ҫапла Чӗмпӗртен килнӗ икӗ художник кунта хутшӑнчӗҫ, хутшӑнаҫҫӗ кӑҫал ҫак савнӑ Шупашкар курава. Кунта кашни автор валли ҫителӗклӗ вырӑн уйӑрнӑ. Ҫапла майпа куракансем вӑл е ку художникӑн пултарулӑхне туллин хаклама пултараҫҫӗ. Кашниех хӑйне валли мӗн те пулин кӑсӑкли тупӗ. Паллӑ ӳнерҫӗсемпе пӗрле тата халь тин ӗҫлеме пуҫлакан ӳнерҫӗсем те пур кунта. Вӗсем малаллах ӗнтӗ талпӑнаҫҫӗ, хутшӑнса хӑйсене валли опыт та илесшӗн. Кунта чылай сумлӑ ҫынсен портречӗсем те пур, вӗсене халалланӑ ӗҫсем те пур. Шупашкара халалланӑ картинӑсем те сахал мар. Сӑмахран, Атӑл хӗрне, урамӗсене, хула ҫыннисене сӑнланӑ. Картинӑсемпе пӗрлех кунта чӑваш кун-ҫулӗпе паллаштаракан кӳлепесем те пур. Курав юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков. Мечӗк ывӑтасси, инҫерех сикесси, хӑвӑртрах чупасси. Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетика енӗпе ачасемпе ҫамрӑксен Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Тупӑшӑва 12 регионти сывлӑх енчен хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне 10 атлет хӳтӗлет. Ӑмӑрту Шупашкарти Олимпийский стадионра иртет. Ну что, стартовали мальчишки, 100 метров девушки закончили. И вот мальчики сейчас устремились к финишу. Чулхула облаҫӗнчен ҫитнӗ Иван Мясников Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва та вӑл унччен хутшӑнман. 100 метра чупса арҫын ача тӳрех ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Ыран Иван 200 тата 400 метр чупма палӑртать. Молодец, Дамир, давай! Спорт уявӗ 2 куна пырать. Ку вӑхӑтра медальсен 80 пуххине выляттарӗҫ. Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсене йышӑнма Чӑваш Еншӗн пысӑк чыс, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Сывлӑх енчен хавшак яш-кӗрӗме аталанма регионта майсем ҫителӗклине палӑртрӗ вӑл. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата тепӗр 7 тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗ ирттерме палӑртнӑ. Вӑл шутра бочча, пауэрлифтинг, бадминтон тата ытти те. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.